Шәарҭгьы ибзиаӡаны ижәдыруеит, аоппозициа ҳара ҳаицәажәара мҩаԥысуеижьҭеи акыр ҵуеит. Шәааи ҳаидтәалап, шәааи ҳаицәажәап. Ани аполитикатә консультативтә ахеилак иаҟаҳҵоз рҽалархәра мап ацәыркит. Иахьагьы уажәраанӡагь ҳазлацәажәо акоуп. Шәааи ҭынч ҳтәаны ҳаицәажәап. Иара ахҭысқәа анымҩаԥысуаз амза 5 рзын, зынӡа ицәгьарахозшәа анырба, ара иҟан са сҿы. Иаанаҳкылап абри аҭагылазаашьа ҳәа. Иаанаҳкылеит. Дара ирыбзоураны, ҳарҭ иҳабзоураны рызегь ҳаҷкәынцәа инибабырҵәартә еиԥш аҭагылазаашьа ҟаҳҵеит. Махәҿала аполитика узыӡбаӡом. Хшыҩла иазнеитәуп, иацныҟәатәуп. Сгәы иаанагоит, уи аҩыза аҭагылазаашьа ҳамоуп, аха иҟоуп, азакәан ишаҳәо ала ҳақәныҟәар, иара аҭагылазаашьа аԥызҵаз рызегьы ишрыхәҭоу еиԥш аҳәынҭқарра рызныҟәароуп. Уаҳа даҽакала аҭагылазаашьа ҟалаӡом. Иагьа ҟаҳҵаргьы, иагьа ҳургьы, аминистр иоума, даҽаӡә иоума, аҳәынҭқарра алышәарџьбара ҳалагар, изгәамԥхо рацәахо. Есыҽны инеины ашәхымсқәа ирылагылан, ауаа дара-дара нибарҵәо рҿынархар, аҳәынҭқарра аргылара ҳалымшар ҟалап.